Kali Purana Bazar te accident ekta hoise. Ami Amulong Khamar, World Peace Committee Chairman, Lifetime, Amela NGO Headquarter, Assam, Tinsukia para. Kali Purana Bazar te auto ekta jai thaka time te truck mini Tata chutu ekta ahi kena etu auto ke mari dise. Aro etu auto tu dhakai kena loi ja toh olop dur, olop few meter dhakai kena loi jaise. Mane etu manu khan auto malik para koa toh tai polabole koshish kurise hobola koi ase truck toh. Toh tate auto te passenger thakise na thaka nai eneka huda time te etu auto malik para koa toh passenger ekta bohi kena thakise. Aro hudise etu auto te driver nohoile passenger toh eku hoise na hua nai. Toh Bhagwan morom para auto te thaka toh eku injury bi hua nai aro eku hua nai eneka koi thakise. Etu karne Dimapur rasta bhal banai ase, gari chola sob olop asti cholabi. Gari rasta bhal hoile ekdam fast cholai, etu karne accident bishi hoi.